Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာတစ်သောင်းရှိနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကိုရွတ်ဖတ်ရာဤနေရာဌာနသို့ညီညာဖျားဖျားလာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနှစ်တန်ကိုဧကန်ဆယ်ဆယ်ပေးဝေတတ်သောတရားဒေသနာဖျားဖျားကိုနာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျားစည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သောအိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကားသုံးခွင်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာကိုနာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြနတ်များပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုးရုပ်ကဆိုးအာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာမြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သောလောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသောနတ်ပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်ကုန်းပန်းရခိုင်မြာ၊ အာလဝကဘလူ၊ သာတာခိရဘလူ၊ ဟေမဝတဘလူ၊ ပဟာရဒသုရ၊ ဝိပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသောဥပါဒကအပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီတပသီအစရှိသောသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာကွယ်လွန်သွားကြကုန်သောဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်းဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်းဝိမာနိကပြိတ္တာအပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်းနတ်အပေါင်းဗြဟ္မာအပေါင်းအပါယ်ဘုံလေးပါးသတ္တဝါအပေါင်းတို့တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန်ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည်ဝေနေရာများစွာသတ္တဝါတို့ချမ်းသာဖို့ကိုရှေးရှု၍ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့်သတ္တဝါများစွာဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့်မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာကိုရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာနာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့်မရောမရှက်သက်သက်သာကီဝင်မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့်သစ်ခမပဲရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သောရဟန်းတို့သည် paribhūto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနောမန်ငါးပါးကိုအောင်တော်မူပြီးသော သတ္ထာမြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်းကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရည်တို့နှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝတောကြီးတွင်၌ဝိရံတော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā သော ဒသဟိ သဟဿေဟိ cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင်တစ်သောင်းကုန်သောစကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖျာဖျာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျင့်မှ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သောသုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကိုပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သောနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကိုဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့ Mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā carāgaṇḍavā kapilaṃ me vane vataṃ, suthū nāgapurakkharō mugatejitā puṇṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmiyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhīpi valāke nisinne nimite ṭhite. Rāgīnāthaṃ paribhājanto sīhañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṃ ṭhumaulānaṃ vitakānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhu sattānaṃ purāpīḷañca puriṇaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yajjīvaṃ dhammāpi samayo kathaṃ. Kaḷāriṃ tissādīpena nesaṃ pīḷāditopi vā, tasmā bhīnavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuṭṭhabhaṃ viccharaṃ sotthū devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pupphavunsehi sattā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyārāme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi. Āgamma sannipattānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhākaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayuggaṭaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittamattano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ tu nātha thādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadahoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati; kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati; yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako; pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā; daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā; māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca; panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho; āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā, vesālā saha tacchakā; kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino; Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyassa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārā senaṃ abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယ သုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက် အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံ ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့ မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်း ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရ ဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရ ဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံ ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကု သိုလ်အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာ လာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရ ဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရ မမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာ အဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိက ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်ထူး ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု ဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ် ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်းလင်းကျက်သရေ ငြိမ်သက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakāyitaṃ anumodantu santabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်မြူးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imassa puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbesaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 ထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi munipuññavijaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhammakārapanussāgāmi kathaṃ bhikkhu samādaho loke paribbājeyya. Yassa maṅgalasamuvādā iti bhagavā uppādasuppinassa lakkhaṇassa so maṅgalaṃ dosaṃ vippinno samādaho loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyettha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkhamma bhavaṃ samissādhammaṃ samādaho loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna petutāni koṭṭhaṃ kattariyaṃ seyya bhikkhu. Anurodhavirodhavippino sammato loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya aniṭṭhito kuhiṃsi. Saṃyojaniyehi vippamutto sammato loke paribbājeyya. Na so upari dussārameti ārānesu vineyya chandārāgaṃ. So aniṭṭhito aniññāṇiyo sammato loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammunā ca aviruddho sammāviritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthayāno sammato loke paribbājeyya. Yo vandati mandiño nameyya akuṭṭhopi na santi yathā bhikkhu laddhā parabhojanaṃ na mice sammato loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato sīlabbhaṇḍanā ca bhikkhu so tiṇṇakkhattaṅgato visaṃlo sammato loke paribbājeyya. Sārūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathātathiyaṃ viritvā dhammaṃ sammato loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatase so nirāso anasīsāno sammato loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhaḍḍaṃ uppāddivato danto parinibbuto ṭhitatto sammato loke paribbājeyya. Saddo sutvā niyamaddasi vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammato loke paribbājeyya. Saṃsuddhajino vivaticcharo dhammesu vasīpārago anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammato loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhacatuddipañño sabbāyatanehi vippamutto sammato loke paribbājeyya. Iññāya pubbaṃ samijjha dhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinnaṃ parikkhayāno sammato loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato sammato loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. Sammāparibbājanīyasuttadesanaṃ ārocci. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. Sammāparibbājanīyasuttadesanaṃ ārocci. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ antarāyavicodanaṭṭhāyāno rakkhatu. Sammāparibbājanīyasuttadesanaṃ ārocci. တွင်းဘက် အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kathaṃ-ndassi kathaṃ-sīlo upasanto-ti vussati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbamattamanisito. Vimajjenupasaṅkiyyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akodhano asanthāsi avikatti akukkuso. Mandabhāni anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadassī bhassesu diṭṭhisu ca na niyyati. Paṭilīno akuhako abhihaṭu amaccarī. Appagabbho ajiguccho pesuṇe ca no yutto. Satthiyesu anasāvī atimanī ca no yutto. Jano ca paṭibhāṇavo na saddo na virajati. Lābhaṃ gamayya na sikkhati alābhe ca na kubbati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhako jarājato na loke maññati samaṃ. Na visesi na nissayyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Daḷbhyūmi upatando'ti kāmesu anappakhiṇaṃ, gandhā tassa na vijjanti atarito visattikaṃ. Na tassa buddhābhasavo khiddaṃ vatthuṃsa vijjati, attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vijjuṃ puthujjanā atho samaṇabrāhmaṇā, taṃ tassa appuragataṃ tasmā vāresu nessati. Vītakero amissarī na osesu vattate muni, na samesu na omesu kappannesi akappiyo, yassa loke sakaṃ natthi asatā ca na sosati, dhammesu ca na kacci sa vessanto'ti vuccati. Puravārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puravārasuttaṃ āroccaṭṭhāyano rakkhatu. ပုရဝာရသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝာရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Puravārasuttaṃ maṅgalatthāyano rakkhatu. ပုရဝာရသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝာရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Puravārasuttaṃ antarāyavipothanatthāyano rakkhatu. ပုရဝာရသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝာရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha maccarā ca, mānātimānā sahapesunā ca kuto bahudhā te tariṅgā byūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha maccarā ca, mānātimānā sahapesunā ca misirā yutā kalahā vivādā vivādā jātesu ca pesunāni. Piyāsu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chandā nidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno vinisayā cāpi kuto bahudhā, kodho mosā vihiṃsā kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sataṃ asatanti yamāhu loke, tamupanissāya pavatti chando. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinisayaṃ kuppati jantu loke, kodho mosā vihiṃsā kataṅkatā ca etepi dhammā dvayameva sante, kataṅkati ñāṇappaṭṭhāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso icchā nidānāni pariggahāni, icchāya santayāna mamatā matthi rūpe vibudhe na bhussanti phassā. Kataṃ same tassa vibodhi rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibodhi, etaṃ me pabyūhi yathā vibodhi taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī nopi asaññī na vibuddhasaññī, evaṃ same tassa vibodhi rūpaṃ saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema āketayi-no aññantaṃ puccāma tariṅgā byūhi, ettavātaggaṇanuvadanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Udāhu aññampi vadanti etto, ettavātaggaṇampi vadanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti nupādisese kusalavadanā. Ete ca ñatvā upanissitā-ti ñatvā muni nissayeso vimaṃsi. Ñatvā vimutto na vivārāmeti bhavābhavāya na sameti dhīro-ti. Kalahāvivārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahāvivārasuttaṃ āroccaṭṭhāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါရသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Kalahāvivārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ ကလဟဝိဝါဒသုတ္တံ အန္တရာယဝိသောသနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်မှအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့ မညိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Takaṃ takaṃ diṭṭhiparippatanā vikacchanānaṃ kusalavaraṇīyo evaṃ jānāti savediti. Dhammaṃ idaṃ paṭiggotamākevali. Evaṃ me vikaccaṃ vivareyyanti bālo varo akusaloti cāhu. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavātānaṃ parajase dhammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā sabbevime diṭṭhiparippatanā sandiṭṭhiyā ceva na vevaṭṭhātaṃ sotthāpaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathāsamattā. Nāvāhametaṃ tattheyyanti brūmi yamāhu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ tasmā hi bālo atipparaṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ tattheyyanti eke tamāhu aññe dussāmusāti. Evaṃ me vikaccaṃ vivareyyanti kathamā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivareye pajānaṃ nānāti saccanissayaṃ thuṇanti tasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Kathamā nu saccaṃ nivaranti nānāpavāriyāsi kusalavātānaṃ saccāni suttāni bahūni nānā ūrāhu te takkamanussaraṃti. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mutteva etesu nissāya vimānadassī viniccaye ṭhatvā pahasamāno bālo varo akusaloti cāha. Yeneva bālotipparaṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Seyyamaddanāso kusalavādāno yaññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇā mānī. Seyyatheva sāmaṃ manasābhisittā diṭṭhihi sā tassa tathāsamattā. Parajāsehi vacasā nihīno tumosahā hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virūḷho hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ aparatthasuddhimākevali te. Evampi diṭṭhiyā puthūso varanti sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva suddhiṃ iti vādayanti nāññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthūso nivesā sakkāyane tattha daḷhaṃ varānaṃ. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāno kamattha bālotipparaṃ daheyya. Sayammeva so merakamāveyya paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Viniccaye ṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃsa lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Culabyūhasuttadesanaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttadesanaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttadesanaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းမှအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu. Ye keci me diṭṭhipadevataṃ na idameva cissantī vivareyyanti, sabbeva te nidamanvānayanti, atho passantampi labhanti attha appahi etaṃ na alaṃ samāya duve vivarassa phalāni byūmi. Etampi disvā na vivareyyattha khemapi passaṃ avivadabhūmiṃ. Yā kāci mā samudāyo puthusa sabbāva etā na upeti vidvā anupayoso upyaṅkimeyya diṭṭhesu tiṭṭhanti pakuppamāno. Sīluttamasaññamena visuddhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhāse. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhiṃ bahupanittā kusalavaḍḍhanaṃ. Sasesuto sīlavattato hoti paveccati kammaṃ virājayitvā. Paccapaṭipattiyattī ca suddhiṃ satthāvahīno pavassaṃ grāmaṃ. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca savijja na vijjametaṃ. Suddhiṃ asuddhini appaṭṭhāya no virato carissanti manuggahāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ saramanuddhunanti avītataṇhāsi bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi chabhiṭhāne paveditaṃ vāpi pakappitetu. Sudupabādo idha yassa natthi sagena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamahu dhammaṃ paramanti ekesamiva hinanti panahu aññe. Tisso nu varo katamo imesaṃ sabbeva ime kusalavaḍḍhanaṃ. Sakeñci dhammaparipūṇamahu aññassa dhammaṃ pana hīnamahu. Evampi vigaccā vivareyyanti sakaṃ sakaṃ sammutimahu tissaṃ. Parasacevamayittena hi no na koci dhammesu visesi assa. Puthūhi aññassa varanti dhammaṃ nihīnato sampi dalaṃ varānaṃ. Saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva yathā passantanti sakkāyanāni. Sabbeva varā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ paccatameva. Nābhyamanāsā paraṇīyā matthi dhammesu nicayasamuggahitaṃ. Tasmā vivarāni opaddivato na hi tiṭṭhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Atha kho sakeñci tummassāsena adhigatvā aññena varanti suddhiṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ñassati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā varanti. Nivesavārī na hi sobbhinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nissiso tattha sutaṃ varāno suddhiṃvato tattha tatthatthāso. Nābhyamano gabbhamupeti saṅghā na diṭṭhisārena ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samudāyo puthujja upekkhati ukkananti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivarajātesu navakasārī. Santo asantesu upekkhako so anuggo ukkananti maññe. Pubbā dve hisvā nave akuppā na chandaguṇopi nivesavārī. Sāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu viseniputto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nuparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi taṃ ārissabhaṇu vivekaṃ santiparisāmaheti. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ pāpañca saṅkhāya iti bhagavā mantaṃ asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vineyya sarā sato dikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhisañña ajjhattaṃ athavāpi baddhaṃ, na tena dhammaṃ kubbetha, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Tiyo na tena miññeyya, nisiyyo athavāpi sarikkho, buddho anekarupehi na tu mānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ajjhattamevūpasame na aññato bhikkhu santimeseyya. Ajjhattaṃ upasantassa na hi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa humino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anesassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi bhaddante. Āgañcheyyi vivaṭacakkhusakkhiddhammaparisayavinaya raseca nānugaccheyya, na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvareyya. Aṇṇānaṃ mato pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca paritassesāni ālapamāno jāyī na paralolassa virame kukkuccānapamisseyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Santhimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vippajeyya ca vibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vihare athopi nakkhattaṃ. Viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikissaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesunayañca panuṭṭheyya. Kāyavikkheyya na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhakamyajanaṃ na labheyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavacche na niyyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena nāññamatimāññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parusena nena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vasiṇaṃ bhikkhu sarā sato dikkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane gotamassa nappamisseyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkhiddhammamaṇītiha mattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြားဖြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyavissodhanatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, Sādhu, sādhu. အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါးနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါးနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါးနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒကဥပါဒိကာ စတုပစ္စယဒါယကာ စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝကာ ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါးနှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါးနှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါးနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါးနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါးနှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါးနှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့သောအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့်မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca atthisiddhiyā. ဝတ်ဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေရုံစံးငွေသို့ လက်ဝင်စေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယုံသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်းနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနည်းများမဟုအလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန်ကံကံရဲ့အကျိုးကိုယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိပကတိဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင်ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက်စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီပြုပြီးလေပြီးမိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññatamaṅgalamkāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinīdhātusaṅghike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့်ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သောကို imañca puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကိုရွတ်ဖတ်သရဇယ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရားလေးစားကောက်ရောပူဇော်ခြင်းဟူသောဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း iññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖြာသင့်လျော်သောအခါ၌ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း sabbe သလူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်းခမရောသုံးလုံးစုံတို့အား သမံ သရမအညီအမျှရကြစေငှာပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်းခမရောသုံးလုံးစုံတို့သည် တံ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သောထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသောမဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏သိက္ခဋိကေ ကာလရှည်လျားမေ့လျော့ညာလည်ပျော်ကြပါစေသက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက်အိုထိန်စက်သို့သွက်သွက်လှုပ်ခါထံဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။